Televidente Televidentenan di ATV un bon tardi. Na e momentonan aki 4 or y 20 di atardi directamente for di Fort Zoutman caminda cu nos Premier Minister Mike Eman a haci un huelga di di hamber. Nos ta mira awor aki e e chekeo medico cu ta tuma lugar cada 4 ora cu nos lo nos tambe lo trece bibo y directo for di Fort Zoutman pa asina pueblo henter di Aruba por ta na altura di e salud y kico tur ta sosodiendo cu nos Prome Minister Mike Eman. Nos por mira cu na e momentonan aki nan ta nan ta midi presion y haci diferente otro chekeonan mas cu ta necesario pa mira y asina y asina bisa si por sigui cu e welga di hamber aki. Minister Presidente a bisa cu e ta sinti su mes bon, cu e ta sinti su mes fuerte. Te awor aki tur su controlnan ta den rangonan normal. Nos ta keda monitorea cada 4 ora, mescos nos ta monitorea tur e otronan cu tambe ta den welga di hamber hunto cu nele. Y si tin cambionan cu nos ta pensa cu ta trece su salud na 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 peligro, nos lo overleg cune y pa nos wak kico nos ta ki paso ta tuma. Kico ta algun di e chekeonan cu ta wordo haci? Chekeonan manera e presion, e pulso, e temperatura, e sucu. Nos ta pone e brudernan ta pone elektrokardiograma pa wak kon su kurason ta bati i ta chèk e suku tambe pa wak si tin kambionan grandi. Ta programá e siguiente chekeo pa ki ora? Kada kuater ora, dus awor ke nos tin kuater ora i mei, mas o ménos kuater ora i binti, ocho ora i binti nos ta bole chèk. Por bisa te na e momentonan aki ku nos Prome Minister ta stabil i e por sigui ku esaki? Sí, te awor aki ta stabil i e por sigui ku esaki. Masha danki. Di nada. Di manera nos por mira te ainda nos Prome Minister ta stabil i e por sigui den su lucha kontra e maneho di gobernador na e momentonan aki i asina tambe sigui ku su welga di hamber konhuntamente ku ku otro parlamentarionan y tambe algun ciudadano cu a dicidi di uni nan mes na e huelga di hamber aki. Pues for di Fort Zoutman pa ATV Canal 5 hunto cu camarografo Marco Espinosa, ami ta Aishel Simon. Back pa studio.